Nimeona gavana wetu wa Kitui jana, Charity Ngilu, pia amemtusi, ameongea maneno mbaya kuhusu William Ruto, maneno ambayo hata mama wa rika yake hapaswi kuiongea, lakini akaongea juu ya Ruto na ikaenda kwa ma TV, ikaenda kwa magazeti, inazunguka Kenya yote, na anaongea mambo, "Oh, Ruto sijui ameiba, oh, Ruto sijui nini." Na watu wale tunatoka Kitui, ile kulia kilio chenye kiko Kitui kwa sababu pesa yetu imeibiwa na ofisi ya gavana na gavana mwenyewe. Na saa hiyo mtu mwenye huko ameiba ndiye anakuja kusema Ruto ameiba. Juzi mimi mwenyewe nimesimama nikaambia MCAs wa Kitui East, musije mkatoa, msimpeach governor, wache afanye kazi, amalizie kazi yake. The same governor alikuwa anaimpeachiwa kwa sababu ya wizi wa fedha za county. Saa hii the same governor ndiye anarudi anasema Ruto ni mwizi. Ngilu haezi kuwa mfano, na Ngilu has no moral authority ya kuambia mtu ni mwizi. Kama kuna mtu ana moral authority ya kuambia mtu ni mwizi, ni Charity Ngilu. Wacha niseme kwa Kikamba. Nĩnoonie ĩyoo Gavana Charity Ngilu akumanga Ruto, aũmwĩa nĩ kĩng'ei, aũmwĩa ndĩsĩ osete kyaũ, ndĩsĩ osete kyaũ. Andũ ala twĩ Kitui suo, na nĩmwĩsĩ nesa ki kĩla Ngilu wendeesye. Inyw'ĩ mwona Ngilu e na mwanya, kana e na thayũ, kana Ngai amwĩtĩkĩlya kwĩta mũndũ ũngĩ kĩng'ei? Ũng'ei ũla wendeesw'e nĩ Ngilu Kitui, Ngilu nĩwaĩlĩte kũkĩla ete mũndũ ũngĩ kĩng'ei? Ma MCA nĩmo manendaa kũmwimpeach the other day nũndũ wa mbesa sya county kũng'ewa na ovisi wa finance ũvĩvw'a. Na natavya ma MCA ma Kitui East, nũndũ ngavana asakuiwe na andũ tĩmũũmĩĩsye. Na iyo syoka akwambĩanga kumanga Ruto aĩ Ruto nĩ kĩng'ei. For heavenly sake, ethĩwa ve mũndũ waĩlĩte kwĩta Ruto kĩng'ei, ũmwe ti Ngilu. Na Ngilu nĩwaĩlĩte kũelewa. Mũndũ wĩkalaa nyũmbanĩ ya ioo ndekasya mavia. Ngilu wĩ nyũmbanĩ ya kĩoo, eka kwĩkya mavia. Suo tĩkanthĩ ũtalany'a, suo Nimrod nganthĩ ũtalany'a kĩla Ngilu wosete nũndũ ũthokwanĩtye kaũntĩ ya Kitui, tũimumya ovisinĩ kyoko. Ovisi wa Ngilu tũimumya kyoko. Wache impeachment ĩno ya MCAs. Mũthĩnĩlo tũthĩnĩe syana sitũ na mwaitũ iveti kũkua kĩmwe na mwongo, na mbesa syonthe nĩwosie, biashara ĩkũnwa nĩ syana syake, na nĩtũvindĩtye Kĩkoteki ĩendaa nĩ kambani yake, syĩndũ isu syonthe, na nĩwokwĩkany'a, na osyoka kwasya Ruto nĩ kĩng'ei. Shame on such a person.